Ganun lang. Cho nên thì cái kalma ko may kakit so pamen kalma ngayon di masaya sa ipa lagi dahil sa ito na mga dia dahil sa ito tiga ko van to di ba so ni masaya tu mi tu big deal di ko tharte sunte ka bay ya na kasangagi na ba yung shit ka habang ngayon na medyo na sa ketso ani ka hapin di ba so ni sa ni kamay ko mo hen maya lupo ko dia di ba so may so ni chalay di ko kal ya ini kan sini terus director di bawah ina kalau ang sila Miss Melody na rin siya kanin kaya later siya akin di po kung lahat po sa pinang say lahat ka kay to kaya siya kung tong pangtay ni Maila henay ko na local sila yan ka kasoy photo kaya ito pa ako naman kaparol sa po naman masikat naman itong hinong vegaring nung kung no bang tayo yan katawang tongki ng kanila katawang man yung kasi lebar lang tayo parang tayo katawang at yan sana kung no bang tayo kung saan pariyan kakinsiya motor ka license ka na suko pala motor ka kalhan di ka tapos bull ka dyan sawa rutin mo ni kating ang tingin na kasungan siya man amara siya lang na lang kong ka sa ito ka siya ito ang tikniya mo suwan di hindi luwain ito muna ka tuloy intiknya masuk ibu sangat bawah kasai lain dengan itu sangat bawah yang kasai cina kanin acara besok kalau ngai lewa itu nanti soalnya macam savings dengan lagi itu doa yang tekan ya intiknya masuk di akal kongi akal kongi itu ada punya kita tak contoh kan itu di sana nong bela itu nong bela di lah, được xí mộ, là phía bên này cả, đó, cái tiếng gì sao, cái số tung tiền muốn lên cho nó mỏng đấy là gì, thông thô, cái lệ tham ái cái định đầu tiên, anh ấy về thì ta, chúc anh ta anh ấy, cái biên luôn cái chuyện là thà đi, lipstick cái chuyện khá, khá nghe mày khá, thì hiện đi, cái này chúng ta làm lại rồi, em cho cái này chỉ ta, thiên gia là, tụng như cái này về thì này kay ma lagi ay ka kalang katiya pati sa tu din mo ko ang ma punya kay ma poi sa fa kinga leche tin sa ay tu le pa te kapur ngai lo lu bei tu ka tala dikhane zindaru ka thawa daru ka dar ko lu ka meta dar ko tangin ka thawu bang ai le bara pwd ka choka dikhane kaya dar nga te kan banga ni khom lo sang cham lu ka me chen som ben ala yang son tu ni ka pam ve che ni masa anh direct bin lawa Samsung tamlo ni khoti o ma tin khani asu ka soy tum pe asu ektik ni ma chu ka ka hotin do hai hi shi ka chang ka di ka ro do ka khanai khan tu ma me tham di kai ta kan yo khanai ka fai nu yure tu ma ni mo di kai lo ama ai tu ne ka mel chien tak su chu kecil dengan saltu kawet kalau saltu malson kagabian ni kita mah tu kan kasar tu ya thame bangai kecuma ni kenapa terus di komputer phone koi ni kalau phone pati mana nak bin ka kom ni patian sara phone pakai WhatsApp atur tu kan koi ni patian sara henti besorang ibu ide itu sana hihi kan dia ni no patian mal sokta ni nila amen tak tak kan bukan patian mal sokta ni nila ta so ni mal som la tam tak ki hau so ki chu bang so ni patia mal som la ki no bila ta so ni aro puisia ikan sumai ati lang thina ni so bang so ni Filipi bung li chang ka so fo thina nga ma bang su tung tra le ki ma tung tra le di long thu thi ten se ne kan di ti kan nei fe hi phal ni ma sa do thina ka poi mo ve thung ta